ma ostsin endale eelmine nädal bussi. See on siis Peugeot Expert L3 pikkusega. Sellest saab minu tööbuss. Et ma ühe päeva jõudsin seda juba sisustada. Siin on ruumi küllaga. Et ideaalis peaks siia mahtuma mul pool stuudiot ära. Et mul on kindlasti sellega palju mugavam võtta käia. Eks siis mul on pandud siia põhjaks vineer. Ja siis ma jõudsin teha ka kaks sellist riulit. Et ausalt öeldes ma veel ei teagi, kuidas ma selle bussi ära sisustan. Et see on selline work in progress. Et ma vaikselt hakkan lihtsalt pihta. Ja siis ma arvan, et iga kuu ma teen siia natuke täiendusi. Ma leidsin puidust kastid depost. Tahaks siia ehitada sellised riiulid. Paneks eks ääre ette, siis saab kastid siia sisse panna. See on hea koht, kus hoida mingi kaableid, mida tööriistu, gripi asju. Vaja kaks viiest prussi. Need ei ole päris viiesed, aga piisavalt lähedal. Näete, mul on see pikki puitu vaja ära lõigata. First try. Kuna ta on selline ligadi-logadi, siis ma panen siia serviti lauad. Selle jaoks on mul need kaks suund. Et see plaat ei tuleks lõpuni välja, ma teen siia hästi lihtsalt disainiga stopperi. No, mina olen igal juhul väga rahul sellega, aga mul on, et see on korralik päevatöö, et praegu on kell juba 11 õhtul. Ta natukene käib raskelt praegu. See lõpp eriti. Siia ma julgen vabalt asju peale panna. Siia tuleks mingi käbida teha, et oleks hea mugav välja tõmmata. Käisin depos, jäin 250 eurot vaesemaks. Ma leidsin need samad karbid üles, mis ma eile neid staatsin. Ma ostsin kahte sorti, et üks on selline kõrgem, teine madalam. Puurin siia augud sisse, et mulle ei läheks veneer katki, kui ma pärast panen kruvi. Ja siis ma teen selle tööriistaga ka selle augu üle. See kruvi pea kaoks ilusti siia sisse ära. See sahtel on natuke liiga pehme ja utsub palju. Ma panen siia siis sellise lihtsalt veneeri toe.
praegu hakkas vihma sadama, et teeb väikse pausi sellest ehitamisest. Aga ma näiteks teile nii kaua paar nädalat tagasi filmitud vlogi osa. Me käisime Rolandiga tipustopine maratoni filmimas, siis me tegime ka väikse vlogi sellele. Et see oli üritus, kus buss oleks olnud väga vajalik. Joo, me oleme jõudnud suurele munamäele, Eesti kõige kõrgem mägi. Ja nüüd me hakkame siis mängima Sherpasi, viime kõik laivi tehnika mäeotsa. Siis mina siis pean ruttu Sportlandi tiimi filmile saama. Märt hakkab juba laivi asju juba ettevalmistama ja niimoodi me siis seda päeva alustamegi. Meil on esimesed stardid, on filmitud. Märt on saanud ka peaaegu oma setupi püsti. Meil laivi setup valmis. Teen Rolandile paar droonikaadrit. Aga ma lähen teen, küsin inimestelt, miks nad siia tulid. Tulin tipustopini sellepärast, et kõik mu sõbrad on siin käinud aastaid ja aastaid öeldud, et see on väga lahe üritus. Nii et ma tulin siis nüüd see aasta seda ise kogema. Mõnus seltskond, lahe. Juba kolmandal aastat. Piret käskis. Kuidas on? Alla on natuke lihtsalt tulla. Aga noh, ma ütleks, et kui siin tiimi suurendada tahab, siis kindlasti tuleb teha ka füüsilised katsed, et NATO teste midagi. Sa integreerud hästi need suurte parmude sisse, mis siin on. Siuke vidin siis. Umbes kahe akuga koos 1700. Meil juhtus selline asja, et meid saadeti poodi. Roland, miks meid poodi saadeti? Sellepärast. Ja sellepärast, kuigi uusid osse ei saanud. Ta tuli Nike üritusele Adi lühkadega. Tead, meil oli meedia riided ka mõeldud, aga need läksid kuskil kaduma, nii et saime uued otsa poest. Lihtsalt mine poodi shoppa endale Nike lühkad, Nike särk ja me maksame niimoodi öeldi põhimõtteliselt. Ma ütleks ka, et see mängis välja päris hästi. Märt võts rohelise spordisärgi ja sellised püksid. Noh, kuidas tundub? Nagu uus. Meil käib siin montaas praegu, meil on vaja õhtuks saada üks sotsiaalmeedia video valmis. Siin Roland umbes 2 tundi hiljem ikka monteerib, meil live sai just tehtud. Suht hilja peale hakka käema, siin ei ole enam kedagi. Siin on ainult Roland ja tema Mac, mis teeb proksis ja aegliselt. Jaa, video on valmis, aga teloversioon on vaja veel teha. Aga ma renderdan enne selle välja. Vaatame, mis siin tuli. Algab siis öövõttepäev. Kell on 00 umbes. Ja oleme jõudnud suksesse kohta nagu luua. Eks vaatame, mis see luua meil pakub ja stay tuned. Kui see öö läks? Viimased monteerimise read läksid väga raskelt. Mõtlesin mitu korda, et ma annan alla, aga vedasin lõpuni välja. Loodan, et Märti videoga rahule.
ma isegi ei mäleta isegi enam, kui kes video väga oli. Peaks nüüd üle vaatama. Roland läheb praegu koju ära nüüd. Mina lähen teen siis kolmanda video. See lõpusirge finissis jõudmine. Ja ühesõnaga, tegelikult oli äge projekt. Sai näha tervet Lõuna-Eestit, sai näha ägedad sportlike inimesi, sai näha päikse tõusu, päikse loojanguid. Sai ise ennast ületatud, sai ennast proovile pandud. Sai monteerida uues keskkonnas. Mille varsti Tallinn juba paistab. Ma näitan teile korra, mis mul kaasus on. See on akujaam. Ma saan kõik oma asjad siit ära laadida. Eile see live, kõik tehnik oli selle aku jaama pealt, et autost nii palju kätte ei saa. Minu tänane kontor on siin niimoodi. Mul on pool videot juba valmis. Kell on alles pool viis. Ainult lõpuni on vaja panna. Ega ei olegi hull midagi. Tule! Nüüd on selline nädal umbes möödas. Nüüd järgmisena ma hakkan siis seda poolt ehitama. Et siia peaks tulema siis selline koht, kuhu saab hästi siiste enda panna. Ja siis siia üles poole, kuhu saab panna neid kokkulapitavaid laudu. Ma olen teinud veel hästi palju auke vineeri sisse just selliste kummikinnituste jaoks. Tulevikus ma panen siia vaiba. Sellise porimatiliselt. Ja siis riiulite peale tahaks ka mingi vaiba siia alla panna. Sel poole ma sain põhimõtteliselt valmis. Siin on siis selline pikk pesa, kuhu saab lükata oma statiivid sisse. Need on sellised natukene tugevamas statiivid, C-standid. Siis siia ei üks selline pesa. Ma ei hakkanud seda kinni panema. Et siis bussis on ka väike istumiskoht olemas. Et siin nurgas on veel natuke rohkem ruumi. Ja siis ma tegin siia sellise vineerist ääre. Ütleks, et buss on suuresti valmis, et siin on mingid väiksed nipet-näpet teha veel, nagu näiteks valgustus panna ja mingi elektrilahendus. Ma hakkan nüüd kohe Irvoga trenni tegema, panen selle klippi ka siia lõppu, aga teie nii kaua, aitäh vaatamast ja pange videole like, näeme järgmine kord.